Kırmızı Kumbar Ekimliği barlığa belgülü. Narkana? Bağırlardın, geri uçaklar çatkan, faşistlerin yürütüştüğün gün, kurulturdun, birim digin, ay tamam. Tüm bacaşı gönderdiniz, daimamdı, çarıklı ay ağlanmazdı, çalpırtlar, buyurun o tabii ki, 700 yıl doğru, ayrışkan, ölümümüzde,
Thank you.
Өрт чығат, ел бұзылат дейді. Андықтан, азғырылбастан, ерек ішпестен, ошол қанды оқиядан бері қанчалаған қиыншылықтарды көрдік. Бізге де ұраған, қиыраған шабыздағы барлық соғыстың жана тылдың ардагерлеріне, құрман болғандардың үй бүлелеріне, мемлекетіміз тарапынан материалдық жардамдар көрсетілді. Қолдан келген жардамдарды көрсеттік. Бирок, урматтуу ардагерлер, биз сиздер үчүн канчалык камкордук көрбөйлү, жетсиз деп эсептеймин. Сиздер башыңыздан кечирген ал күндөрдү эч кимге ыраа кылбасын. Урматтуу салтанаттын катышуучулары, Улуу Атан мекендик согуш өзүнүн масштабы, трагедиясы, кажыбас кайраттуулукту, энелерибиз менен эжелерибиз ар намыздуулукту, эмгекчиликти иш жүзүндө көргөзүшкөн. Алардын патриоттуулукка, биримдикке чакырамын. Майрамыңыздар куттуу болсун, урматтуу ардагерлер. Чыккан баатырларга согуштун запкысын өз жанына көтөрүп, улуу жеңиш үчүн күн түн дебестен эмгектегендерге түбөлүктүү даңк демекчимин. Мен төрагасы Сабиров Таалай Нурдиевичке берилет. Кендик согуштун катышуучулары, биздин ардагер аталар, урматтуу оорук мамлекеттерди да фашисттик кулчулуктан куткарып калган ардагерлерибиздин сыйфтуу адамзатты таазим этип, көңүл буруп, алкыш сөздөрүн айтып, бир мүнөт үн катпай эскерип, уш үчүн баатырларча курман болгон мекендештерибизди бүткүл адамзаттын эсинде сакталып келет. Ушундогон советтик жоокерлердин аларылгандан тартып, биздин республикадан 300 миңден ашуу адам Кош Алато, уулум кетти майданга деп өз ыктыяры менен мекен коргоого аттанышкан. Алардын көбү эл жигит эл четинде, жөө бетинде деген ата бабаларыбыздын накыл сөзүн туу тутуп, майданда эрдик көрсөтүп, теңдешсиз салгылаштарда курман болушкан. Мезгил учкан куш дегендей, ошол жеңиштин унутулгус күнү болгон 1945 жылдан 9 майдан бери мына быйыл урматтуу ардагерлер, сиздер биз үчүн таберик болуп калыңыздар. Мындан мурдагы жылдарда 104 саналсаңыздар, бүгүнкү күнү булдар. Андыктан оорукта да чоң эмгек жасадыңыздар. Биздин кийинки жаркын келечегибизге, өсүп өнүгүбүзгө чоң салым коштуңуздар.
жасағы бригада Илбирс 2019 жылы 14 ноябрьда құрылған. Көшірмен Қырғыз Республикасының құралды көшірмен тоғысын алған. Қайыр Республикасының бірінші мот атқыштар бригадасының өздік құрамы 1989 жылдан тарта республикада болып жатқан дөрінің чоң салымдарын қошуы менен бірге мамлекетіміздің бір қанша сыйлықтарына ие болушкан. 1999 жылы 28 майда Кыргыз Республикасының президентінің Кыргыз Республикасының чекара қызматы жөнінде тарихи жарлығы чыққан. Түштігіндегі областарда, райондарда, шаһарларда құқық қорғау органдарына көмек көрсетіп, көшірмен қызматы мықты атқарып. Ош облыстық ішкі іштер башқармалығының милицияның қайғылы күзет қызматы полкының 1991 жылы негізделген. 1999 жылы саны бір қила қыздарынан 2010 жылдың 5 октябрь күні Қырғыз Республикасының президентінің указы негізінде аянса өзінің басшы міндеттері болып террористік операцияларды өткөрүү менен курал чаңдырмыш келерди. Отряд түзгөндөн баштап билип алын алдында тез аракеттенүүчү атайын отряды көптөгөн жайлар аралық әскердік факультеттің өздік құрамы жана курсанттары. Әскердік факультетте 1998 жылдан бері 10 мыңден ашық курсанттарды әскердік командирлер, офицерлер менен толықташуда. Біздің өздің жаш буындары әскердік көшірмен даярлығын өтішет жана патриоттық тұқта тәрбиялы қапастағы офицер жоғарғы әскердік намға ие болушат. Әскердік факультеттің курсанттары патриоттық атқарып жана өздерінің көшірмен даярлықтарын көрсетіп келешек Ой,
Кыргызстан, ыйык мекен, Кыргызстан, койдун келин, Кыргызстан, Кыргызстан, коргойбуз сени мек туру, тиреген толору, абулуктун жандаган золору, жандаганын сулуулук бериптир, айтып өткөз кемдир боз мекени. Thank you.